Komentari, jangan dijawab. Kalau kita tahu dia tak solat, kalau kita tahu dia tidak solat. Nah, kalau kita tahu dia solat, dia rajin ke masjid. Kita bersaksi bahwa dia orang baik. Nah, itu gunanya kita bersaksi. Bagaimana jenazah bapak ibu baik baik? Karena kami melihat dia ke masjid, dia beriman pada Allah. Doakan dia jadi orang baik. Nah, jadi kalau ada pemimpin tak solat mati, jangan disolatkan. Tapi kalau ada pemimpin yang solat, tapi kepemimpinannya zalim, tidak adil, Pak RT tak adil kepada warga, BLT dimain-mainkannya. Hati-hati. <laughs> ha? Jangan anggap enteng. Sanak-sanaknya dah pek BLT. Ha? Orang miskin yang tak kenal dah, dah pek BLT. Hati-hati. Lalu marah masyarakat, warga protes zalim solat Pak RT seperti itu ditolak oleh Allah semuanya Pak RW itu pemimpin itu itu kata Rasulullah rajulun amma seorang pemimpin ya siapa saja termasuk pemimpin organisasi kadis-kadis kapolsek kapolres kapolda sampai kapol itu pemimpin dia punya kaum termasuk uh, ketua masjid Ketua masjid pemimpin tak? Pemimpin. Datang orang, siapa ketua masjid? Apa sih pemimpin? Ditanya. Kalau jamaah kebanyakan tidak suka, karena kezoliman pengurus masjid, hati-hati juga. Ditolak solatnya. Tapi kalau jamaah banyak suka, jamaah banyak senang sama dia, pemimpin yang dicintai oleh jamaahnya, dia orang pertama sampai ke surga. Wah, oh, itu pula, Pak. Jadi kenapa bapak berambisi masuk uh, jadi ketua masjid, Ambon nak masuk surga. Ah, eh, bisa. Pemimpin yang adil itu orang yang pertama masuk surga, bukan ulama. Jadi jangan salah paham Bapak Ibu. Ulama bukan orang pertama masuk surga. Kenapa? Pemimpin itu besar pengaruhnya kepada syiar Islam. Ulama itu lisannya tapi kalau pemimpin, tangannya. Mana kuat lisan pada tangan? Pengaruhnya kuat tangan. Maka Nabi mengatakan, tangan itu di atas, lisan itu di bawah. Man ro'am minkum mungkaron fal biyadih. Tangan. Fa illam yastati' kalau tak mampu tangan fabil lisani turun ke mulut Lisan. Siapa punya lisan? Ulama. Siapa punya tangan? Pemimpin. Beri pemimpin besar pengaruhnya daripada lisan. Kalau tidak mampu juga lisan, fa'ilam yastatiya, fa'biqalbi. Rakyat biasa punya hati yang benci. Fazalika ad'aful iman. Itulah selemah-lemah iman. Benci dengan kemungkaran, tapi tidak ada tindakan. Orang yang pertama bertindak tentang kemungkaran, orang yang punya kekuasaan. Contoh, kita ambil syiar Islam. Kenapa pemimpin itu penting sekali? Sampai, sampai Rasul meletakkan kalau dia adil, dia orang yang pertama ke surga, bukan ulama. Ulama pengikutnya. Setelah itu, pemimpin dulu. Contoh, dalam syiar Islam, kata wali kota besok uh, seluruh ASN solat subuh berjemaah di Masjid Al Firdaus ya uh, tolong ajudan asisten uh, di absen ASN yang tidak hadir ya dah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai tak panjang ceritanya ramai tak masjid wah wow. Tak perlu kata wali kota Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah Waqala Rasulullah Waqala Allah Ta'ala Tak perlu, tak perlu Dia cukup pakai kekuasaannya Dia cukup pakai pangkat jabatannya Besok seluruh ASN Solat subuh berjemaah Di Masjid Al-Firdaus Dan tolong di absen ya camat-camat, lurah-lurah, boleh kepala sekolah, kepala ini, kabak ini, kabak itu. Oh, kocar kacir buat alarm bangun jam 4 yang tinggal di panam bangun jam 3. <laughs> Datang ke masjid. Kalau ustaz punya lisan, bekor-kor ustaz cerita, wa Allah taala, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. berbuih muncung ustaz. Tiap waktu ceramah, yang datang itu itu <tik> Tak bisa Ustaz mengancam siapa warga masyarakat yang tinggal dekat masjid ini yang tinggal di pasar sail tidak mau ke masjid jangan kita tegur ayo kita beri hukuman Tak bisa Ustaz itu batasnya ada apa batasnya menyampaikan ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izah wajadilhum billati hiya ahsan ajak mereka kalau mau syukur kalau tidak apa boleh buat tapi kalau pemimpin oh enggak bisa Anda terdatang kemarin rupanya ada tiga lurah tak datang subuh kira-kira tiga lurah ini diapakan macam-macam <laughs> bisa dinonjobkan bisa dimutasi bisa tidak naik jabatan Bisa diberhentikan dari lurah macam-macam. Kenapa dia menggunakan tangannya? Maka pemimpin itu penting dari golongan orang beriman. Pemimpin itu penting untuk mensiarkan Islam, karena itu, Bapak Ibu, ibadahnya pemimpin bukan tahajud. Jadi, kalau ada... Wali kota ya, Pak Camat, Gubernur, rajin tahajud, jangan heran, karena rakyat biasa bisa tahajud. Kalau ada Gubernur, rajin ke masjid, tiap waktu ke masjid biasa aja. Orang rakyat jelata bisa tiap waktu ke masjid. Itu udah istimewa. Jangan kita kagum, mantap, gubernur kita ya, tiap waktu ke masjid biasa aja. Jangan kagum. Yang ibadahnya pejabat itu dengan tangannya dia buat aturan perda. Dia buat aturan-aturan yang menguatkan Islam. Itu ibadah pejabat. Untuk apa punya jabatan hanya baru sampai tahajud dan ke masjid. Tapi urusan Islam angkat tangan. Tak mau ikut campur. Gimana pak agama kita? Itu urusan ustaz tuh. Ya urusan awak tuh. Nabi bisa begitu. Makanya di zaman dulu pemimpin itu mulai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai khalifah-khalifah itu pemimpin-pemimpin yang menyiarkan Islam. Sampai khalifah ba'da Rasulullah, ba'da Khulafa Rasyidin, Umar bin Abdul Aziz dan sebagainya sampai runtuhnya uh, uh, khalifah Utsmani, ya kan? Pemimpin-pemimpin yang mengajak kepada syiar Islam. Ketika pemimpin sudah tidak penting lagi dengan aturan-aturan Islam, hanya solat saja, apa bedanya dia dengan rakyat biasa? Tidak ada bedanya. Kalau hanya solat tahajud, apa bedanya? Pengaruhnya ke rakyat apa? Tidak ada pengaruh. Kalau ada pemimpin wali kota, gubernur, hanya datang ke masjid, apa pengaruhnya? Tidak ada pengaruh. Tidak ada pengaruh. Tapi kalau dia buat aturan, diskotik tutup, Ah, ini baru pemimpin yang soleh, tempat perjudian, tutup narkoba yang ada di panggilan hidayat, yang ada di kampung dalam tutup. Baru mantap, ini sejak zaman perang sampai sekarang, begitu-begitu puan baru itu dulu pernah sekali kita kagum dengan uh, wali kota kita. Teleju tutup. Alhamdulillah. Itu pemimpin yang menggunakan kekuatannya untuk syiar Islam. Tapi kalau hanya kita diajaknya tablik akbar, tablik akbar. Alah, itu kecil. Anak ketek datang tablik akbar itu. <laughs> ya enggak? Ah, tolong ini kan direkam nih. Biar dengar sama pemimpin. Ibadah pemimpin bukan solat. Solat itu kewajiban ibadah pemimpin itu buat aturan bagaimana aturan itu menguatkan agama itu dia ada sedikit perjudian tutup ada diskotik tutup tidak ada negeri pekan baru negeri Melayu ini tanah Melayu tidak ada maksiat tutup wah itu baru pemimpin bagaimana menutupnya postat <laughs> dan dulu menang itu pendukung-pendukung dan ha? masalah. Tidak, <laughs> betul tidak? Halo, betul tidak? Bagaimana menutup Ustaz? Kena jontik belakang mereka, tak saja. Mengencik lu wang lainnya lah. Akhirnya uh, tutup, uh, apa, tutup uh, yang hal seperti itu. Pergi ke masjid, pergi tablik akbar. Tablik akbar. Sedikit-sedikit tablik akbar, sedikit-sedikit tablik akbar. <laughs> itu biasa aja. Di masjid juga tablik akbar. <laughs> enak. Eh, Pak Itu-itu je Itu tidak istimewa. Tapi lumayanlah. Pada tidak. <laughs> Ada juga lah keberpihakan. Tapi sebenarnya yang diarahkan itu pemimpin yang menghidupkan Islam. Seperti Rasulullah. Seperti Abu Bakar. Seperti Umar bin Khattab. seperti Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, mereka pemimpin orang terdepan yang menghancurkan maksiat. Nah, itu itu pemimpin, ya. Pemimpin yang tidak disukai oleh rakyat, benci, tiap hari dikritik, tengok itu Pak Ibu. Tengoklah di medsos, caci maki orang terhadap kepemimpinan kita di negeri Indonesia ini. Kadang-kadang mal dan bosan pula membacanya. Isinya begitu carut marut aja. Kenapa? Masyarakat merasa dizolimi. Banyak contoh hukum-hukum kita tengok. Tidak jelas. Mencuri sekian triliun. Enam tahun penjara. Itu pun fasilitas lengkap. Belum remisi-remisi. Mencilok ayam tujuh tahun penjara. Macam Ya kan? Padahal di zaman Nabi yang mencuri ayam itu dimaafkan. Loh. Karena belum sampai kepada dua dinar. Ayam anak ayam itu. Nah, untuk, untuk makan sama dia. Untuk makan. Makanya kadang-kadang ketimpang di negeri kita ini. Akhirnya apa? Orang benci. Ketika masyarakat benci, ya ancamannya solatnya ditolak oleh Allah Subhanahu ta'ala.